Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lakasmi. Ka isi jong ka KHADC ka jingalam do CEM ubak Tito Starwell Khan harangkat ka Kongres Kharpuri EM margat ubak rangkan sai Kharbuki EM ka tret UCM ka Himamelium bad ki pulit ka enforcement kilalit kendang ki dukan ki bom don license mentakasngi palai hasilanter jong ka yeu na du yeu thambolo akane ka jingkhanra ki bor ka KHADC kila kendang lut ki dukan di sana kebasyong di halenti ya kijat footpath banlet syamut pran terter. Yan cendin, yan tu mamlok, yan cendin. اللي حطوا الصورة في التصوير ya kan put ya kali kawan deh yang kalau make sure bagi hadir dan nilai mangiru kan project ini mau oke ya ini jikamnya ini ke masalah penyok ini mereka ini kamnya Do you have don't have a trading license, right? Huh? No. Only the receipt you can have. You have got the trading license. No, I got this. No, you should take trading license. No, it was at home. No, you should in the shop. I should always keep the license. Yeah, we didn't know. And not only that, you have to paste. Kaya tera I know. ha tutuluk kur license dia tu rak na dukan dia Bina license napsui dukan ni kulai. surah rukin na Kani dalannya ni. tunggu ya Ini kita kata sini kah ukur liar. Sekini sini kah Nicole Roy building ni jual. Mentah. Hoi. Mentah kalau ada gitu. Em lấy cái gì mà cái đây dulu jual. Oh, dulu dia. Sekarang ni kata. Kat slide dan kamu. Ya itu